Udało się, Osiłku? Nie udało, papo Smurfie. Ach, papo Smurfie, jeszcze nie było takiej suszy. Ach, w całym lesie nie ma zupełnie nic do zjedzenia. Spokojnie, Laluś i Ciamajda ciągle szukają. Może będą mieli szczęście. Mam nadzieję. Ach, wiesz, Lalusiu, jeśli szybko nie znajdziemy jedzenia, Smurfy zginą z głodu. Muszę przyznać, że głód działa wspaniale na mój śliczny owal twarzy. No i na twoje żebra. Masz rację. Och, Ciamajdo, co my teraz zrobimy? Będziemy dalej szukać czegoś do jedzenia. Patrz, ona nam to przecież daje. Dzięki, ale nie możemy. Jasne, że nie. Musisz myśleć o swoich maleństwach. Dobrze, zgoda, skoro tak nalegasz. Dziękujemy, pani. Nareszcie jedzenie. Jemy? Stój. A inne Smurfy to co? O, jasne. Trzeba się podzielić, chodź. Ciamajdo! Nasz przydział możemy chyba zjeść od razu. I jeszcze trochę wytrzymaj. Wioska jest bardzo blisko i... O, nie martw się, zaraz wracam. O, na pomoc! On zniknął. Ciamajdo, nic ci się nie stało? Nic. Gdzieś tu musi być nasz żołędź. Zaraz go znajdę i przyniosę, he? Przestań narzekać, kocurze. Skoro nie ma już nic innego, to zjesz z apetytem tę pieprzową zupkę. Co za wybredny kot! Ta zupa jest zupełnie dobra. Widzisz? Może ją tylko trochę przepieprzyłem. Grozi nam śmierć głodowa. W całej okolicy nie ma już zupełnie nic do zjedzenia. Miau, miau. Jak to nie ma? W lesie jest jedzenie. Naprawdę? Tak, tak. Te małe niebieskie cukiereczki, słodkie Smurfy. Miau. I będzie łatwo je złapać, bo już na pewno osłabły z głodu. To bardzo dziwne. Spójrz. Mrożonki. Mnóstwo jedzenia. Pędzimy do papy Smurfa. Juhu. Papo Smurfie, papo Smurfie. Jest jedzenie, jest mnóstwo jedzenia. Pełna jaskinia. Mrożonki. Ruszamy, Smurfy. Weźcie kilofy, łopaty i jakieś koszyki. To wszystko coś mi przypomina, żebym tylko wiedział co. Tutaj, małe Smurfy, wujaszek Gargamel ma dla was pyszną niespodziankę. Gdzie jesteście? No, pokażcie się. Znowu pudła. Jeśli ich zaraz nie znajdziemy, będę zbyt głodny, żeby szukać. Wiem, że macie jeszcze trochę żołędzi. Umieram z głodu. Spójrz, klakier, ile tego jest. Będzie dziś obiadek. Nie przepuszczę tym chytrym rudzielcom. Zabiorę wszystko. Niedźwiedź! Może lepiej wróćmy polować na Smurfy, klakier. To dużo bezpieczniejsze. Jesteśmy na miejscu! Pełno jedzenia!
Mamy szczęście, Smerfy. To dla nas prawdziwy skarb. No to do roboty, koledzy. Tak, do roboty. Jedzonko czeka. Dlaczego wciąż mi się zdaje, że gdzieś już o tym słyszałem? Aż mi ślinka cieknie, gdy patrzę na to jabłuszko. A ja na mandarynki. A ja na Smerfo jagody. A ja na jakiś pazur. Jaki pazur? Chcesz zjeść pazur? Co to jest pazur? Pazur, zwykły pazur u nogi. Tam jest coś, ktoś. Przypomniałem sobie. Co? Jest taka stara smerfowa legenda o wielkoludzie, który dawno temu kradł smerfom jedzenie i za to został zamrożony w swojej jaskini, zanim zdążył zjeść choć jedną jagódkę. Jak głosi legenda, wszystko pozostanie zamrożone, dopóki słońce nie oświetli tego diamentu. Wtedy zaklęcie pryśnie. O, przecież tu nigdy nie zaświeci słońce. I nic nie zjemy. Zaraz, istnieje pewien sposób. Papo Smerfie może by tak przyszło. Bracusiu, jesteś genialny. W porządku, lalusiu, daj lusterko. No, nie rozumiem tego klakierku. Nie ma nigdzie śladu po tych małych niebieskich paskudztwach. Jakby się pod ziemię zapadły. Co my tu mamy? Lusterko jak dla Smerfa. Tak, ja też je czuję, klakierku. Tym razem wpadły w pułapkę. Bardziej w lewo, Smerfetko. Teraz w prawo. Trochę bardziej do góry. Jeszcze wyżej. Dobrze. Topi się, ojej, topi się! Dziś się najemy jak smerfy. Jedzenie! Całe mnóstwo jedzenia! I najpiękniejszy diament, jaki w życiu widziałem. Wspaniałe! Nie mogę się doczekać. Nie cierpię czekać. W porządku, Smerfy. Dość, idziemy. Ależ, papo Smerfie, nie zostawimy tego. Łasuchu. Tak jest, papo. Niespodzianka! Gargamel! Wypuść nas stąd, Gargamelu, bo spotkacie jeszcze większa niespodzianka. Ośmielasz się grozić mi, ty nędzny robaczku? Ja tu teraz rządzę. Wszystko to należy do mnie i tylko do mnie. Po pierwsze obejrzę sobie mój nowy klejnocik, a potem będę miał prawdziwą ucztę. Ale dobre. A wy będziecie na deser, moje małe smerfiotka. Moje jedzenie. Uprzedzałem cię, Gargamelu. Ty tu masz swoje jedzenie, panie olbrzymie. Ja tylko żartowałem. To nie jest śmieszne. Nie, wcale nie. Zgadzam się, ale ja... To był ich pomysł, żeby się tu zakraść i wszystko ci zabrać. To nie ja, to wcale nie ja. Powinien pan dać im nauczkę, panie olbrzymie. Do widzenia! Szybko uciekajmy! Nie można, on zablokował nam wejście. Wy mi zapłacicie! Stój, olbrzymie! Pamiętasz, co cię spotkało za twoją chytrość? Tak. Chcesz, żeby to się stało po raz drugi, czy nie? Coś wam powiem. Podzielę się z wami. Zgoda? Zgoda. Chodźmy, Smerfy. Chwilę! Diament też weźcie. Zimno mi, gdy patrzę na niego. Nie widzę Gargamela, ale to nie znaczy, że nie czyha gdzieś na nas. Ostrożnie, moje małe smerfy. Nie cierpię ciemności. Nie cierpię tego! Teraz mam nie tylko wasze jedzenie, ale i wasze niebieskie skórki, by podstępne smerfy.
Gargamelu, popełniasz wielką nieostrożność. Ten diament surowo karze krzywdzicieli. Nie jestem głupi, papo Smurfie. Dobrze wiem, że chcesz go mieć, ale on jest mój tak samo jak ty. Co się dzieje? Nie mam pojęcia, boję się. Ostrzegałem, że chciwość cię zniszczy. Zamarzam! Smurfujmy się! Pogadu! Papo Smurfie, proszę, zdejmij zaklęcie. Nie, to niemożliwe. Ale nie martw się, Gargamelu. Kiedy promień słońca padnie na diament, rozmrozisz się. Zaraz będzie padać. Deszcz! Pada! Deszcz! Wreszcie koniec suszy! No tak, papo Smurfie. Zdaje się, że długo nie zobaczymy słońca. Smurfastycznie, prawda?